Jaén Paraíso Interior Fútbol Sala. Tarjeta amarilla al 2, quinta falta. Segunda tarjeta. Amigos,